Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh. Sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, otamaèpon salèrana sè molja Ketua Takmir Masjid Al-Falah, Kaduwara Tèmor, beserta sadhâjâ pengurus takmir masjid. Kaulâ terus terang patot asakalangkong dâ' ka sadhâjâ pengurus takmir Masjid Al-Falah. Karena yang mengorbitkan kaulâ nèka èstona salah satunya adalah Kaduwara Tèmor panèka. Molaè ghi' penceramah ghi' ghâ'-ngaghâ', ghi' aghâ-raghâ, nèka sampè' samangkèn kaulâ dhâddhi penceramah, nèka termasok pemain lama sè malolo èonjhâng ka ka'dinto. Sekali lagi mator sakalangkong. Sè molja Kepala Dhisa Kaduwara Tèmor beserta sadhâjâ aparatur, yang terhormat sadhâjâ rombongan Majelis Sholawat Al-Banjari dâri Larangan, sè molja sadhâjâ jamaah Masjid Al-Falah, jhughânan di luar jamaah Masjid Al-Falah, karena èabâsaghi panèka. Nèka bânnya' pemain-pemain lama kèya è bâbâ nèka. Sè bâdâ è adâ', anèka bânnè rèng Duwara nèka. Nèka kaulâ segghut tatemmo polana. Èngghi, nèka bânnya' dâri Parènduwân èngghi. Bâdâ Pakamban. Woh, poko'en asèp-sap. Mandhâr manfaat barokah. Pertama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb sampè' arè mangkèn, di Jumadil Akhir, palèng akhir tangghâlla, akhir bâgiyân nèka, ampon mamasuki bulan Rajab, ngadâ' Masjid Al-Falah mabâdâ peringatan Isra Mi'raj. Dhâddhi ngadâ' ka'dinto. Luar biasa. Bân alhamdulillah bâdâ fenomena kakiniyan mangkèn molodhân bân mi'rajân asambhung. Molodhân sareng mi'rajân asambhung. Karna mangkènan nèka kaulâ ghi' bâdâ orèng ngonjhâng peringatan Maulid Nabi. Nèka sè ngadâ' ampon peringatan Isra Mi'raj asambhung. Dhâddhi, karna ka'dinto peringatan, berarti kaulâ bân ajunan sè èpondhudha adalah hikmah dari peringatan ka'dinto ponapa. Mangkana kaulâ mangkèn terro matora ka panjhennengngan, malar moghâ tabhârengnga bân kasokanèpon Allah kalabân artèyan napa sè èterrangngaghi dân kaulâ arè mangkèn dhâr abhâreng bân hidayah. Amin. Yuk, kita lanjut. Bânnya' cil-kerucil nèka. Bâdâ è adâ' nèka. Wis. Setiap peringatan Isra, kaulâ ajunan ka'dinto pastè para rabu yang dibuat sandaran utama itu adalah surah Al-Isra. Kan nèka, ghi? Sè ghellâ' èbâca sareng alè' qori muda. Qori muda karowa, abana qori, ternyata toron ka pottrana dhâddhi qori kèya. Bân insyaallah jâèpon alè'na sè kènè'an jhughân qori jhughân. Insyaallah, luar biasa. Pon, lanjut. Bâca'anna ajunan ampon paham sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Kèng bi' ghulâ terrossaghi, yâ. Polana nèka bâdâ keterkaitan satu sama lain. Wa ataina Musal kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Israil. Alla tattakhidhu min duni wakila. Sadaqallahul azim. Kodhu padâ sebbe. Nyarèng wal juwâl. Èngghi terganggu, terganggu. Èngghi, wis. Iyâ, anu, tako' apa? Enga' anu, roko' apa? Las. Jhâ' ngèr-ngèr. Wis. Subhanalladzi, Maha Suci Zat. Asra, yang memberangkatkan malam, bi abdihi, kepada hambanya. Memberangkatkan malam di malam hari, èpamèyos è lem-malem, tapè ta' sampè' samalem. Nèka? Dhâddhi, subhanalladzi asra bi abdihi, pas ghi' lailan. Lailan sebagian dari malam. Jadi, ndak sampai satu malam. Dhâddhi, è dâlem kaidah ka'dinto nèng è tafsir èsebbhut, kenapa di situ ada asra, è bingkèng bâdâ lailan. Padahal asra itu artinya memberangkatkan malam, ghi' ma' ghi' bâjâ rèng la malam, ma' ghi' bâdâ lailan malam. Dhâddhi, asra mamèyos malem, ghi' lailan, ghi' bâdâ dhâbu malem. Itu apa sih maksudnya? Itu artinya apa? Asra lailan artinya ta' sampè' samalem. Ngartè, pon? Jelas, ghi? Nèka malè anu torè ngajhi. Dhâddhi ta' sampè' samalem. Padahal kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto jhâ' sakènga lambâ' nètènè jhârân. Coba bayangkan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ka'dinto dâri Saudi, dâri Mekkah ghâruwa, pas sampè' ka Palestina, pas ta' sampè' samalem, kan ta' maso' akal. Nètènè jhârân ta' maso' akal. Ta' maso' akal, bhunten. Mangkana, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, ketika ingin memahami tentang kejadian Isra Mi'raj, jhâ' ngangghuy akal tok. Sertai dengan hati, artinya dengan keyakinan. Pon. Kita lanjut. Asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Lailan minal masjidil haram, dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, menuju ke Masjidil Aqsa di Palestina. Alladzi barakna haulahu, yang telah memberikan berkah Kami haulahu di sekitarnya. Linuriyahu min ayatina. Mengapa Nabi Muhammad kok dipanggil, diberangkatkan malam? Linuriyahu, supaya Kami menampakkan, memperlihatkan kepada abdihi, ka'dinto kepada Nabi Muhammad ka'dinto, min ayatina, tanda-tanda kebesaran Kami. Innahu huwas sami'ul basir. Sesungguhnya Allah yang memberangkatkan itu adalah As-Sami', Maha Mendengar, Al-Basir, Maha Melihat. Allahumma shalli ala Muhammad. Wes, kita lanjut. Pon. Kaulâ matora mangkèn. Pertama, dâri ayat panèka, sè bhâdhi matorraghi bi' dhân kaulâ, apapun dugaan-dugaan, sè ka'dimma dugaan-dugaan ka'dinto dâri kejadian yang luar biasa dahsyat ka'dinto, sampè' ada orang sè abhânta bân-sarombân, ka'dinto Allah Maha Suci. Mangkana èsebbhut Subhana. Pangoca' sè nèka, "È dimma ma' pas aberangkat bhâi. Jhâ' engko' nompa' pesawat dâpa' man-dâ'emman ghi' ta' toman tao ka langngè'." Kèng ongghuwân la, karembiyân makè nompa' pesawat ta' tao ka langngè', tan mon ondhem sè bâdâ. Èngghi bhender, ghi? Ondhem sè bâdâ. Ya tas ondhem, è bâbâ'ân ondhem. Pas ternyata pas ghi' nabrak, ondhem. Pas di budina pas bâdâ turbulensi. Dek, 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 dek. Kabbhi bâdâ sè èbâca, parèduwân wudu sè ta' èbâca. Mon sè ghi' ta' toman nompa'an pesawat, pas ngoca', "Apa rèya?" Sènga' ghâgghâr. Sènga' ghâgghâr. Padahal para rabu, angka kecelakaan di darat itu lebih banyak daripada angka kecelakaan di udara. Arapa mon di darat ma' tadâ' masalah? Padahal mon jhâ' sakèng èbitong sè kapatèyan di darat sè bâr-tabra'an lo bânnya', ro. Kèng ma' pas bâdâ ghâgghâr pesawat sakalèyan ma' dhâddhi masalah sampè' 10 taon. Bhender, ghi? Padâ nèng è tasè' ghâruwa. Angka kecelakaan sè è tasè' di lautan lebih sedikit daripada angka kecelakaan sè bâdâ nèng è dâjâna duwârâ, rè. Ngalto bân lem-helem apa? Bellâ nèka napa? La tadâ'. Kèng tapè anapa ghulâ bân sampèyan ma' pas tako'? Padahal lebih bânnya' di darat, polana ta' ngataowè apa. Ya, taso' ngataowè apa, jhâ' pas ta' tao. Dâ' emma rè kana'. Bârâ' ka tèmor, ka dâjâ, ka laot, ta', adhu, jhâ' mon enga' ka Mekka, jhâ' pas 10 jam ka 11 jam. Paju'-toju' mon. Dâri tèdung, jâgâ tèdung polè. Tèdung polè, jâgâ tèdung polè. Pas temmo bâdâ pramugari, pas ghun ngoca', "Mau makan apa?" Ko apa? Jâgâ polè. Ngakan-ngakan tèdung polè. Èngghi, nèka ta' ngataowè napa. Dhâddhi san la dheg-ghredheg, ghredheg, ghredheg, sè bâdâ ka'issa' pas su'udzon. Padâ bân empèyan mon ka ana'. È kamma mon ka ana' nèka bâdâ husnudzon, jhâ' su'udzon kabbhi. Bhender? Ma' sanèka, kè? Ayo, mon ta' parcajâ. Ana'na empèyan entar jhâlânan. Entar ka Pamekasan. Pas nèng-onèng bâdâ kabhâr tabra'an è Cemanis. Ghâruwa sè bâdâ nèng è pèkkèranna sampèyan salamet apa matè? Matè. Bânnè salamet. Su'udzon langsung. Adhu. Yâ, ta' kèra salamet. Ta' kèra sanèka, tan. Mon pas ngèdhing, "Ana'na bâ'na entar tabra'an." "È dimma?" "È Cemanis." "Allah!" Gitu. Lah, bhender. Sè pèkkèr napa? Adâ' sè husnudzon. Bânnè sanèka. Jhâ', ta' kèra bâdâ apa. Adâ'. Su'udzon. San yèn tarè ka Cemanis. Ana'na ko'-roko'an. Pangoca' sanèka. "Apa, Bu'?" Bo, bo, bo. "Apa, Bu'?" Pangoca'. "Apa?" "Can tabra'an." Ah, jhâ' ghun tapelèsèt. Arèya, tanèng eppa'na bân embonna ta' andi' atè lowar. Acora' jebbol la ro atèna. Dhâddhi su'udzon sè bâdâ bânnè husnudzon. Sampè' bânnya' bu'-embu' mon ana'na ghering pas èghântèya. Ana'na ghering pas ngoca', "Ya Allah, tèbhâng ana' abdhina sè panas kadhi ka'dinto, tèghâl abdhina saos sè gheringnga." Allah, tako' ghering ongghu. San la ghering ongghu pas sampèyan pas rèpot. La ropa kè ngoca' endâ' nèka ghuru ambuwi, lebih baik sakit gigi ini daripada sakit hati ini. Ella ambuwi. Aro sè ngoca' dâ' iyâ ro polana sakè' atè, kèng ta' polana ghi' ta' sakè' ghighi. Rèng kè' ghighi nèka nyo'on luar biasa, sakè'en luar biasa, tadâ' rèng nyapot. Èsapot dâ' remma jhâ' kor la bâdâ orèng sala. Bânnè dessa-dessa bânnè ngoca' sini. La, èojuk orèng ro. Arapa? Cermet. Bhender. Adâ' bân rèng binè' èhèt ro. Coba salam lolo. Èngghi, kan? Èngghi, wong. Mon ghulâ, Pak, arè mon lè bântaè la ta' nyaot, hèt, hèt, hèt. Dan tanya'aghi, "Bân ta' nèng bhâjâng, Bân?" "Èngghi, anapa, Ibu?" "Adhu, Na'." Iyâ la rajâ neng, iyâ, jhâ' ghun atanya. Sala. Mangkana ghulâ lambâ' ghi' mondhuk, ghuru, mondhuk. Kan bâdâ nèng kètab fikih, ghuru, fikih sè biasa konvensional itu loh. Apa darah haid itu? Darah yang keluar dari perempuan dalam keadaan sehat yang panas itu. Can ghulâ. Panas. Dhâddhi lem pèkkèr ghulâ, "Pakowa, arèng binè' rè sè kalowar kan potthon jhâ' panas." Ternyata panas itu darahnya itu ternyata mon kalowar dârâ nyambi ka sifat sè panas. Ret, ngaret, ngono. Bhender, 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 bhender. Essor, essor. Ollè dimma bhâsa essor, jârèya? Mon la ta' nèng bântaè sara, aro res-derres. Ta' nèng bântaè sara. Padâ bân orèng andi' panyakèt asam lambung, asam lambung tinggi kan jit-ngejjit, loh. Bâdâ rèng matè tako' matè, bâdâ rèng rèya tako' dâ' nèka. Kan nèka kan su'udzon. Wis, ghulâ bân empèyan memahami tentang masalah Isra Mi'raj. Bânnya' orèng ngoca', "Masa, masa." Itu subhana, maha suci Allah dari ucapan-ucapan itu. Kalau Allah sudah kadung berkehendak, akan lebih dahsyat dari ini bisa. Bisa. Tapè nèka nèka, ghellânon, kalau memiliki peristiwa-peristiwa yang luar biasa, nèka lebih baik jangan diviralkan karena bânnya' bânta dâri orèng. Masa, andai. Masa ini. Ya metta jadi. Wis, lanjut ghi. Kemudian ada yang bertanya, apakah Nabi Muhammad ka'dinto ketika bertemu dengan Allah itu arruhnya? Apa tidak membawa fisik? Paèyakalaghi bân orèng. Coba. Bismillah. Ani, ghulâ tanya. Bân ma' terro ngalakak, Bu. Amèkkèr apa polana jârèya? Anèka nè, èdingngaghi. Nèka coba pèkkèr. Nèka benda padat napa lunak? Musleh nèka padat napa lunak? Apana lunak? Kèra kan ta' andi' tolang apa ko'? Wes, wes, èdingngaghi. Nèka meja, kursi nèka padat apa lunak? Musleh nèka padat apa lunak? Nèka mon ta' antem, beddheng ta' beddheng? Paham? Dâ' remma jhâ' Nabi Muhammad nèka benda padat, fisik. Pas nembus, wow! Ta' rèng dâlâ ancor. Mon can akal, betul? Empèyan enga' ka iklan, ghuru, bâdâ orèng nompa' sepeda motor dâlâ bibir, dâri santan dâlâ bibir. Èngghi, bhender? Padahal kecepatannya tidak seberapa. Lah, ini kecepatan luar biasa, loh. Tidak sampai satu malam bisa menembus tujuh langit. A'la sama'i sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam. Allahumma shalli. Ya Rabbi shalli alaihi. Pon. Pon, elu. Kadhung èberri' sakonè', wah, langsung, wah. A'la sama'i sama Muhammad, a'la sama'i, kepada langit paling tinggi, lapisan ketujuh. Sama Muhammad, naik siapa Nabi Muhammad? Jibrilu qala lahu taqaddam. Malaikat Jibril bilang, "Silakan maju jenengan Muhammad, saya ndak bisa." Jadi, waktu ka'dinto sè pamaju ngadhep Allah ka'dinto Nabi Muhammad. Malaikat Jibril ndak bisa. Nèka bânnè kèng tega ka Nabi Muhammad, tapi urusan mampu tak mampu. Ah, jelas, ghi? Lah, nèka pertanyaannya, ma' pas ta' alampet Nabi Muhammad, ma' pas ta' loka Nabi Muhammad? Jawabanna sèttong. Apa jawabanna? Karena sudah dikehendaki. Orèng rè mon sudah dikehendaki, apa sè èpakira-kira? Pasti terjadi. Jhâ' la dikehendaki. Coba, sè bâko' nèka, bânnè bâko' mata, kana'. Bâko' itu artinya kekal. Betul. Sampèyan pas ngoca', bâko' itu kan kekal. Katanya yang kekal itu hanya Allah. Berarti neraka dan surga tidak kekal. Nah, dia. Tapi pertanyaan begitu itu tinggal dijawab. Mon la èkasokanè bân Allah. Padâ bân sanèka. Kodok mubrom, jâng. Kodok mubrom itu ta' nèng obâ, ta' bisa maju, ta' bisa mundur. Mon Allah sè ngobâ. Lah iyâ bhâi la ta' wet-ruwet. Ngerti, ya? Mangkana ulama adhâbu, berarti yang berangkat ke atas itu bukan hanya ruh, tapi tubuh juga berangkat. Apa dalilnya? Karena Allah memakai kalimat bi abdihi. Bânnè bi ruhihi, tapè bi abdihi. Gitu, jelas, ghi? Bânnè bi ruhi abdihi, tapè bi abdihi. Dhâddhi mangkat kabbhi ka attas. Ma' bisa, ya? Oh, ya ulangna polè. Bisa, ma' bisa. Karena la èkasokanè sareng Allah. Ya rowa ra, Bâ, jhâ' rèng malaèkat, maaf, ghi, Nabi Adam ta' andi' eppa', ta' andi' embu', ma' pas kalowar. Mon la èkasokanè. Bâdâ Siti Maryam binta Imran, la ta' andi' lakè, la ta' pernah dhing-seddhing rèng lakè, ngandung, Pak. La temmo arè embi', andi' pottra nyamana Nabi Isa, tapè lambâ' jârèya. Kèng mon Maryam mangkèn jhâ' andi'. Saporana, ta' langkong, jhâ' di-ngodiyaghi. Dhâggi' pas ngoca' ètètèpè nerro èkowa. Kabâlâ ka Pak Kalèbun, aro bâdâ sè nètèp rowa. Serota jawab. Aduh, ya Allah, wah, mèmpè tabâng olar èko. Bânnè olar kabâr macan, olar kabâr sarong. Wis, ghi? Wis, lanjut. Bi abdihi, asra bi abdihi lailan sakejjhâ'. Ta' sampè' samalem, dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Lah, ya, satèya rè. Masjidil Haram bâdâ è Mekkah, Masjidil Aqsa bâdâ è Palestin. Sè mabâdâ satèya Masjid Al-Falah. Sè mabâdâ masjid? Heeh. Sè bâdâ è Mekkah, bâdâ è Palestina. È dinna' bâdâ è Kadhuwârâ Tèmor. Iyâ, jhâ' rèng la bhungkana panèka bhungka Masjidil Haram, karna bâdâ Ka'bah è dâlem. Maka mon abhâjâng è Masjidil Haram, 100.000 ghânjhârânna. È Palestina, è Masjidil Aqsa, ghânjhârânna 500. È Masjid Al-Falah, 27. Anjlok. Dâri 100.000 ka 500, pas 27. Mangkana mon bâdâ rèng Dhuwârâ Tèmor, pas entar ka Masjidil Haram, lebur asholat berjamaah è Masjidil Haram, ta' lè-molè dâri Masjidil Haram, wajar. Arapa? Ghânjhârânna rajâ. Tong. Duwâ', ongkos larang. Tello', pas ngoca', taon dâteng belum tentu dâpa' polè. Masjid Al-Falah, jhâ' èkabâlâ. Dhâddhi ta' mangkat satèya ka ngoca', ghi' bâdâ lagghu' èkowa. Ta' mangkat lagghu' ghi' bâdâ du malem èkowa. Èngghi bhender, ghi? Sènga', empèyan onèng napa bhidhâna masjid bân gereja? Bâ' ènte' ghâllu, jhâ' rèng empèyan su'udzon ka ghulâ. Gereja nèka tempat ibadana orèng Kristen, kan sanèka ghi. Mon masjid tempat ibadana rèng Islam. Mon ghun èjâwâb dâ' iyâ, sapa tao? Kèng bâdâ empèyan ta' èghâressa. Napa? Mon gereja nèka ibadana rèng Kristen ro mingguwân. Seminggu sekalian, kan? Kan nèka, kan? Ènta' langkong, mon masjid jhâ' angghep gereja, jhâ' bân minggu, jhâ' bân Jum'at, jhâ' bân arè. Lèma bâk. Nah, nah, ta' la pegghel. Masa' kè Muslim? Masa'? Dhu metta' polè dâ' iyâ. Jhâ' rèng masjid nèka tempat untuk sholat. Mangkana masjid nèka kodhu makmorraghi. Bânnè mingguwân, bânnè bân Jum'at entar ka masjid. Tapè bân bâkto maso'en sholat. Ada lah. Ano, orèng wah ngoca', "Dâ' iyâ Kè Musleh rè." Iyâ, ma' iyâ onjhâng. Hah? Coba ayat. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ghulâ ta' ngala'a saparo ayat èbâca dâri attas. Kèng sè maksod ghulâ saparona. Innas sholata, saongghuna sholat, kanat, bâdâ sholat, alal mu'minina, attas orèng sè beriman, kitaban mauquta, kewajiban yang diberi waktu. Sholat bârâmpa, bârâmpa? Bâdâ lèma'. Bâdâ bâktona rowa. Mangkana mon abhâjâng ghi' ta' dâpa' ka bâktona, jhâ' abhâjâng. Makè rèng cè' bhâjâng katè. Sabâb syurutus shalah, syurutu sihhatis shalah. Jadi, syurutus shalah, ay syurutu sihhatis shalah. Syarat-syarat essana sholat nèka adalah maso'en bâkto. Mon ghi' ta' maso' bâkto, jhâ' bhâjâng. Ta' essa jâ. Kabhuru. Betul? Dhâddhi maso' bâkto sholat sè lèma bâkto. Alhamdulillah, mon nèng è Madhurâ, kong-langkong kaulâ bân ajunan, mon sè anyama rèng adhân bânnya'. Insyaallah, mon sè nyama sètan akento'an. Kan dâ' iyâ, can, mon ngèdhing adhân akento'an sè buru èkowa. Woh, posang. Èpajendhâr bân Masjid Al-Falah. Èambâ' bân mosolla dhi bârâ'na, dhi tèmor, dâjâna, abuh, bisep mon sè nyama sètan. Bisep sè nyama sètanna, la pelengngen, la nèng dâ' iyâ. La cal-cal kabbhi. Yâ bâsaghi rèng duwârâ tèmor dâ' sè ka masjid. Ta' patè abhâjâng, lempo polè sètan. Lempo polè sètan. Jhâ' èpakanè bân kalakowanna orèngnga. Èngghi kan? Kaulâ ghi' bhuru ngabâsaghi. Mon kaulâ apal mon ka duwârâ tèmor nèka pon. Nèng Masjid Al-Falah nèka apal. Maksodda kaulâ sanèka. Mon èkaanto tingkat kehadiran orang yang entar ka pengajian nèka, kaulâ tidak pernah ragu. Kaulâ cè' ta' toman entar ka kanto nè seppè. Kosongan nèka. Ghulâ sè enga' nè mon konjhângan ka kanto essona. Essona mon lolo mèlè sè sip-sip mon lolo, Cuk. Iyâ, essona. Mèlè sè sip-sip. Nomer dua, ko' tasè'en. Dhâddhi dâpa' ka kanto bilâ marèn pas adhâ'âr, ko' pas rong-saborong ko' tasè'. Ghulâ enga' ka kènèngan lalambâ' ghulâ sè èkaenga'è. Dhâddhi essona bân ko' tasè'en, ro. Enjâ', enjâ' iyâ, Kè. Yâ, jhâ' ghulâ lalambâ', Bu. Molaè taon bârâmpa, ghulâ molaè ghi' ta' hajji, Bu. Taon 2005. Apa taon 2004, yâ. Sanèka ghulâ lambâ' sè molaè maso' kanto, mon. Èngghi. Ghi' ngonjhâng ro kor la akebbi' ro bisa, Bu. Bilân ghulâ bâdâ pangajiân è kanto, Kè Musfik ta' rabu, enga' sampèyan? Kè Musfik ta' rabu, Kè, odur, Kè, bisa sampèyan? Bisa, dhiyâ. Jhâ' dâ' onjhângan sakalè. Wah, bisa, Kè. Langsung bisa, langsung bhunga. Jhât è Arab jârèya. Mon parlo, dhâr bâdâ rèng maburung polè. Allah, tokang kènè', tokang konè' lambâ', Muallim Musleh, Pak Ridi rèya, sawanè lambâ'. Iyâ, ko' ghi' enga' bhâi. Onèng ghulâ konè' ghuy mobil sareng Muallim Musleh, pabân leddhu. Iyâ, èsetir dhibi' bân Muallim Musleh. Sè ngonè'è Muallim Musleh, sè apidato Musleh. Sampèyan onèng ka Muallim Musleh? Onèng, kan? Bâktona ngonjhâng ghulâ bilân onèng, sampèyan. Ngètèk, nèng. Arapa? Masa' rèya sè apidato arè. Dhâddhi padâ ta' parcajâ, jhâ'. Wah, arè kan nyorot nyandher ghâllu, wah. Sampè' ghulâ èdhâbuwi bân Muallim Musleh. Mangkèn, Kè. Cè' sè èpanongghu panjhennengngan apidato. Sanèka, lho. Tanya'aghi, wa' bâdâ orèngnga. Polana rèng Duwârâ Tèmor ka'dinto, Kèyaè, saporana, Kèyaè. Ca'-kecca', Kèyaè. Mon ta' cocok, èpatoron ongghu iku. Tanya, ta' tanya, sampèyan mon ta' parcajâ. Ayo, lambâ' ghulâ. Dhâddhi ghulâ apidato ka kanto, ngètèk tako' èpatoron. Apa? Ah, wong sampèyan sè bâdâ è adâ' rè, ta' tao jâ' kacarètana. Engko' rè pemain lama dinna'. Dhâggi', ghi, molaè ghi' neng kanto, neng kanto, sampè' apal ghulâ kan, mangkana madrasana jhughân ngonjhâng ghulâ. Dhâddhi can ghulâ, ghulâ tèla apal, mon. Sampèyan pas ngoca', "Mabâdâ Isra Mi'raj bâk ngadâ'." Matoro ka engko' la. Atau, la ta' nemmo bâkto, ta' enga' lambâ'. Mon lambâ', malem 27. Wah, makè malem nè apa bâdâ langsung. Èngghi, mangkèn jâ' ruwet sè nyarè jhâm. Wis, la, pon, wis la. Mènta malem bulân Rejjeb 2030. Mon mènta malem, bulân Rejjeb 2030 sè bâdâ'â. Oh, ta' adâlla matè ghulâ. Oh, la towa, Bu. Ètambâi, yâ. Towa pon, Bu, ghulâ, Bu. Dhâddhi can ghulâ tako' mè' pas matè kadâ', ghuru. Èngghi. Yâ, tako' sampèyan kadâ', dâ. Padâ ta' ètemmo, kan? Padâ ta' ètemmo. Arapa jâ' ghun ngoca' matè, ma' cè' tako' sampèyan. Jâ' makè tako' pagghun matè. Dâ' emma' apa, Cong? Lebur kadhâng dinna'. Yâ, la dâ' iyâ rè dinna'. Apal ko' la lambâ'. Dhâddhi tingkat kehadiran neng è Duwârâ Tèmor nè molaè lambâ' ghulâ nomer tong, jâ. Wuh, possa' malolo, ta' osa dâteng dâri lowar. Kompak rèng katon, yâ. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Kompak, karo, ngonten ongghuwân. Ghulâ. Iyâ, Cong, bânnya' ramè, Cong. Engko' akopa' kapan, ta' kopa' kapan? Kompak ka ghâruwa. Kèng ghun pertanyaannya adalah, ghulâ bân sampèyan dâ' remma sè kompak ka maodi' masjid? Ghâllu, ghâllu. Maodi' masjid nèka dâ' remma sè kompak ka. Bân alhamdulillah, ghulâ ngabâssaghi mènabi sholat berjamaahna betul-betul ajhâlân, kata. Alhamdulillah. Bâdâ masjid nè sè ngennes nèng, adzan dhibi'. Awat sholawat dhibi'. Yâ abhâjâng dhibi', Pak. Jâ' akomat dhibi'. Èngghi. Apes. Terutama san sobbhu. Pas talem tadâ' orèng, Pak. Pèra' ghun bâdâ sè nèka, dhu mon katondhu maca'-bâca'an nèko. Yâ, tapè ta' entar sè ngoca'è. Kèng jhât sè nèka, nèng. Torè. Torè ghi. Duwârâ Tèmor sampèyan anu, sakecamatan apa, Paragâ'ân, ghi. Sakecamatan Paragâ'ân coba mabâdâ lomba JJS. Pas bitong 5 kilo ka 7 kilo. Arowa ma' adâ' lessona. Pas bâdâ nomerra è dinna'. Ta' iyâ, bhender, iyâ? Ka masjid 100 meter ta' dâpa' sakilo, ta' dâpa' jâ. Padâ bânnè kalèttèngè napa ro dinna' rè? Lesso lakar. Ghulâ mon ta' pangalaman abhânta, ayo. Ghulâ nèka pangalaman, dhâddhi empèyan padâ pangalaman kèya. Ghulâ mon ka rèng binè' ta' bhânta, karna rèng binè' bânnè di masjid, tapè di rumah. Arè ma' pojhur, bân. Yâ arè. Senasib, rè. Dhâddhi, Dhâddhi rèng lakè' nè mon terro dhâddhi rèng lakè' sè soleh, bânnè rèng lakè' sè soleha. Ka masjid. Karna mon rèng binè' nèka sè soro jhâ' ka masjid, rèng binè', bânnè rèng lakè'. Dhâddhi mon rèng lakè' ta' toman ka masjid, aro bânnè soleh, soleha. Taporop ro nyamana. Tapa? Kèng empèyan ma' ngoca', "Anapa èngghi Kè Muslim entar ka masjid nèko ma' cè' sarana, ma' cè' lessona?" Èjâwâbna sèttong, ghânjhârânna rajâ. Pas acabis, acabis ka Allah, bânnè acabis ka bupati. Cabisa ka Allah, sè luar biasa. Dhâggi'ân empèyan mènabi acabis dâ' ka ajunanèpon Allah, sèpa' pacabisa sampèyan. Insyaallah, rajâ tekka hajhâddhâ sampèyan. Èlang sadhâjâna masalana empèyan. Amin, ya rabbal. Sampèyan pas ngoca', "Ma' sanèka Kè Muslim?" Ènte' ghâllu. Empèyan lebbi parcajâ ka dhukon, ro, tèmbhâng ka Allah. Coba mon acabis ka dhukon, kaulâ atokar malolo. Pas dhukonna maso' ka dâlem kamar, paghun èberri' aèng, paghun èberri' bujâ, taburraghi. Dâ' iyâ, padahal ghânèka dhukonna ghânèka ma' kaèna bân sapa nyamana. Ajâriyâ apes, Allah sè nantowaghi. Tapè masa' sampèyan pas ta' parcajâ ka Allah? Mon ca'èpon istilana Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ghulâ abhânta bab dhukon, tèngghi. Mon Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi enten pilot. Onèng pilot? Èdingngaghi. Ghulâ tanya ka sampèyan, sè toman nompa' pesawat. Bâ' paddhângnga panompang pesawat ka pilot? Paddhâng. Mon bâdâ sè ngoca' paddhâng, aro berarti ta' tao nompa'. Mon helikopter, paddhâng. Jârèya ngapolong. Kèng mon pesawat, ta' paddhâng. Betul? Ta' paddhâng. Tèngghi ghâllu. Èpatoju' è dâ' iyâ, rè. Pramugari bân pramugara asèp-sap ghun. Kadâ', kadâ', ka budi, kadâ', ka budi. Pasang ya, Pak, sabuk pengamannya. Pasang. Wah, mon teppa' ka kè'-lakè' bâghânjhân, wah, oma ta' tao masang. Ma' lè èpasangaghi bân pramugari. Iyâ, iyâ, iyâ. "Mbak, Mbak, gimana cara pasang?" Yah. Pas nondhu' pramugari, wah, ya Allah, ma' raddhin dâ' iyâ, rè. Lobâr la sholawat. Istighfar la lobâr. Wis, èdingngaghi, maca sholawat polè. Pecettet. Wis, marè. Toju'. Tèghel. Empèyan sè nompa' pesawat. Napa cè' parcajâna ka pilot, jhâ' ta' paddhâng. Empèyan ta' kennal. Ghi. Bâ'-abâ'ân ta', bah, jârèya padâ orèng bânnè Allah. Ma' cè' parcajâna empèyan, ma' cè' yakin empèyan jhâ' dâpa'. Betul, kan? Empèyan bân ghulâ ka Allah, ma' pas ta' patè yakin, ma' pas ta' patè ngambuwâghi Allah. Mon ka pilot, ma' pas cè' parcajâna. Jhâ' ka pilot ta' patè, ta' tao empèyan. Sèra nyamana bhâl ghun èkabâlâ bahwa pilot ini namanya ini, namanya ini. Kan bhidhâ nèka, kan? Èngghi, kan? Ako pilot sanèka, sanèka nyaman nga' nèka. Nanti ini penerbangan sampai ke sini sampai sekian jam. Udara di luar sekian, sanèka. Pas cuaca nga' nèka, nanti ampon kadhâng. Ghun ngabâlâ nga' ghânèka. Empèyan lebah parcajâ, lebah toju'. Betul? Tapè anapa mon ka Allah ghulâ bân sampèyan ma' ta' pasra, ma' ta' parcajâ? Jhâ' ka pilot parcajâ. Ngèdhâ, parcajâ ka Allah. Mon ghun bhântang ghiyu, kèng anu rowa la, apa ro? Pangamanna rowa la, buktèna rowa la, padâ bân rèng bângal, nèng. Èncan bângal. Kèng bâdâ kerressa ka apa lèbât kobhurân, wala ya'uduhu. Ghun bâdâ monyèna tèkos, "Wala ya'uduhu." Mon neng-enneng bângal, la berarti tako' ghun colo' sè bângal jârèya. Bhender? Ayo, mulai mangkèn, tidak ada kata terlambat. Momentum Isra Mi'raj mangkèn yang diperingati di Masjid Al-Falah, ayo kita mulai mangkèn. Bismillah, pajhât bungkola parcajâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilamana kita pasrah kepada Allah, Allah tidak akan mungkin mengecewakan kita. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Siapa orang yang tawakal, pasrah kepada Allah, fahuwa hasbuhu, Allah yang akan menanggungnya. Ada èsep lah. Anèng dâ' iyâ cengngeng. Cengngegghân. Ollè bârâmpa mennit la? 10. Sapa ollè saparapat jârèya? 40, èpacarapat jârèya bânnè saparapat jârèya. 3:30 la. Apa asar? Arèya engko' nerrangngaghi bhâjâng. Isra Mi'raj nerrangngaghi bhâjâng. Ternyata sampè' malambat bhâjâng. Tompes ko' ghu'-lagghu' rèya. Mala pola mèn, atoro' embiyan sehat rèya. Aro adâ' sehat. Wes, lanjut. Ah, wis, reneng-neng. Oh, wis, 40 mennit, makè korang embiyan jhâ' dhâng-raddhâng, makè dâlla 2 jam ta' ngartè. Pèra' ghun lelebur, èkèr-kèr ludruk apa rè. Wis, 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 wis. Selanjutnya, ayat kedua itu adalah ayat yang menerangkan tentang Nabi Musa. Coba, pikir. "Wa ataina Musal kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila." Sungguh, Aku telah memberi kepada Musa Alkitab, kepada kitab. Apa kitab napa sè èpatoron ka Nabi Musa? Taurat. Pon. "Wa ja'alnahu hudan li Bani Israil." Aku jadikan kitab yang diturunkan ke Musa itu sebagai petunjuk untuk Bani Israil. Saya mengatakan, "Alla tattakhidhu min duni wakila." He, orèng Bani Israil, jangan pernah kamu menjadikan selainku itu wakila. Wakila ka'dinto para rabu diartikan sebagai napa? Sè nolongè bâ'en. Pelindung. Jangan pernah kamu mencari pelindung selain saya. Pertanyaannya, mengapa ayat Isra itu kemudian di ayat yang kedua kok tahu-tahu bercerita tentang Nabi Musa? Ghulâ matora. Ternyata di cerita Isra Mi'raj itu dalam hadis, terutama diturunkannya kewajiban sholat, itu ada peran serta Nabi Musa. Èngghi, kan? Empèyan ngèdhing lambâ' mon ghi' asakola, ghi' mondhuk lambâ' ghâruwa. Bârâmpa sholat sè èwâjibbhâghi lambâ'? 50, kan? Èngghi, kan? Pas tapangghi sareng Nabi Musa, kan? Tapangghi sareng Nabi Musa. Pas Nabi Musa adhâbu, "Muhammad, ella bâli polè, Muhammad. Bâli polè ghi' empèyan ghi' ka Pangèranna, ka Allah bâli polè." "Ghâbây napa ma' bâli polè?" "Empèyan mènta karinganan, was'alhu takhfif, mènta karinganan. Fa inna ummataka la tutiq, ummatmu itu ndak mungkin mampu." Marè sanèka toron polè, entar polè, toron polè, akhèrra karè lèma'. Nyaman ta' nyaman karè lèma'? Ma' dhâddhi 50. Dâ' remma mon 50, yâ, jhâ' tarawiyan wa' nèng bârâmpa. Tarawiyan nèng bârâmpa, jhâ' arèng wah malolo sè nyambâ' tebbhât mon. Bârâmpa salam ro biyasana? 10 salam, berarti 20 raka'at. Ollè lèma salam, mon teppa' ka sè nakan, entar ka jeddhing. Akemmè abit. Acora'aghi ngakemmè bâto, ro. Para' tebbhât. Tebbhât korang sabhâjâng, wah, kalowar. Kalowar bhâjâng. Yâ nyaman, karè du salam, ghun. Molè, molè. Pas ngoca', "Tèmbhâng ta' tarawih." Tèmbhâng ta' sakalè. Angowan engko' ango tarawih. Bagus. Arè mon kabhâghusân jhâ' bur-lebur bhâng-tèmbhâng. Empèyan mon kabhâghusân jhâ' lebur bhâng-tèmbhâng, empèyan. Padâ bân kajhubâ'ân, ro, paè' ko. Bân, ma' ta' towa abhâjâng sobbhu. Cong, jhâ' maèn jârèya, na'. Matana kèyaè ma' èbâdâi. Jhâ' maèn senter, na'. Kui laser, matana kèyaè laser. Ebbâ, ko, sang maposang, yâ. Bâ'en, Cong, sè kalambhi potè jârèya. Ella, na'. Ella, na'. Ko' kèyaè kèya? Kèyaèna laser. Berarti ko' la dâ' wibawana sakalè. Kèyaè laser. Ya Allah. Mellè dimma, bân, Cong? La, la, Cong. Anu, aghi kembu'en, la. Yâ, tèyaghi ka kèyaèna. Bâji' kok kabhândhâr. Malarat, ah. La burung dhâddhi bestie. Wes, èdingngaghi. Tarawiyan aghâ' kassa' ghuru tèngghi. La ampon berrâ'. Mon pas bân arè 50, agghu. Jhâ' lèma' bhâi, jhâ' ngajhâ. Èdingngaghi, èdingngaghi, èdingngaghi. Makè asompa, billahi, jhâ' ngajhâ. Bhender? Kan è dâlem Al-Qur'an kan jelas, "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Jadi, sholat tuh berat, berat bhâjâng nè. Sè dâ' iyâ aro', dâ'. Èngghi, bânnè mon la sadhika, Allah, ini sabârâi. Iyâ, iyâ. Iyâ, masa' ko' padâ ka attas, dâ' iyâ. Ngènè, ngènè, ngènè. Enten ta' bhâjângnga mangkèn, yo. Arè, mon la sanèka nè. Allahu Akbar. Aro pastè marè. Mon ta' kèng matè. Kecuali matè, brek, dâ' iyâ. Ta' marè, jâ. Otabâ samaput. Marè. Jhâ' sè amola'ana wa sè berrâ'. Ghi, bhender, bhender, ghi. Sajâgâ, oh. Apa polè, pas bâdâ ghun-tèngghun sè cocok. Alèrpo', Pa'. Bhender. Arè marèn, rè. Molè dâtengnga, rè. Èbukka' ghi' kalambhina. Padahal lebbâk malem. Kodhu èbukka'. Ta' bhâjâng. Marèn. Jhâ' sè amola'ana rowa. Mon amola'è, dhet, Allahu Akbar. Aro langsung, ro. Dhemmang dhibi', ro. Wah, sè amola'ana, wah. Kan mangkana Nabi Muhammad peddhâng bâdâ sèttong orèng sè cèthak nè èpènthong dhibi' sènè. Malaèkat, bâktona Isra Mi'raj. Mangkana Malaèkat Jibril pas èparèksanè sareng Nabi Muhammad. Sèra kassa' ma' cè' ghelluna, nah, jhâ' sakèng bhâsana rèng Duwara. Ma' cè' ghendheng dâlâ mènthong cèthak dhibi'. Anapa, karo? Ka'dissa' Nabi Muhammad, ommat ajunan ghu'-lagghu' sè abhâjângnga sengka. Padâ bân penteng cèthak ghânèka. Jhâ', è dinna' yâ, sè berrâ', bânnè è dinna'. Bhender, bhender, bhender. Jhâ' mon sè èkantonè ta' berrâ', arè buktèna ju'-toju' molaè ghellâ' bâr-bâjâng. Jhâ' ghennèng jâ-kajâ. È dinna' yâ, sè berrâ'. Apa nyaman can na'-kana' mangkèn? Mindset. Dhâddhi nèng è mindset ka'dinto, di otak itu loh. Di otak itu yang berat. Mangkana otak ka'dinto mènabi lebur èssè'è dzikir bân sampèyan, èssè'è dzikir pas dâlâ tennang, kan malolo terro lebur alako kabhâghusân. Betul? Tapè mènabi bânnya' gheddhâ'ân, sengka. Mangkana ghulâ segghut ngoca' rèng entar pangajiân rè sè larang apana? Kenceng, wa. Kenceng. Mon ghun sehat, haram bânnya' rè sè entar ta' sehat. Mè' temmo, kè? Patoju'en congo'. Ngerennyeng tèngghi, Nyè. Soko' to'ot. Mon rèng binè' kan jhâ' to'ot sè sakè'. Karena napa? Bânnya' segghut pengeluaran. Haid, andi' ana', kemmo sè nèka, sè nèka. Kan èngghi, kan? Dhâddhi kantonè ngeronyo. Jârèya la, lebur paneng-nennengnga. Bâdâ sè ka kanan la ngeronyo ngallè ka sè kacèr. Ngallè sè kanan. Lo cermet, ngonjhur, Pak. Oke. Betul, betul. Ya, adâ' cangkolang, yu. Jhâlâng ronyo. Ya, bâdâ remma'a. Kèng bâdâ orèng pernah atanya ka ghulâ, "Èngghi, Kèng, anapa manossa nèka ma' èberri' sakè' èkowa?" Jâwâbbhâ ghulâ sèttong, lèsanna malè nyebbhut Allah. Coba empèyan mon ngoronyo, jhâ' rèng bânnè bupati sè èolok. Huh, Allah. Allah. Coba pas cè' sehat, malarat sè tao ka sè nyebbhut Allah. Adhu, malarat, capo' ngono. Ya Allah. Allah. Èngara bi' malaèkat. Dâ' meri-bârin kena. Mabur setia nyebbhut Allah. Dâ' meri-bârin. Mangkana orang tunduk kepada Allah itu ada dua. Ada tau'an, ada karhan. Tau'an itu sukarela, karhan itu dipaksa. Dipaksa keadaan. Oh. Masa' padâ iyâ? Dumbo, kan ada, kan. Dupa. Masa' sampèyan makè lakèna la sakonyong-konyong kodher, nyaman Durrahman, dimma bân man. Man. Durrahman. Ada. Langsung. Sampèyan onèng ka ma'nana, anapa sampèyan ma' nyebbhut Allah? Dalam hati terkecil itu memang yang kita butuhkan itu cuma satu, adalah Allah. Kèng san la bârâs, pas ta' enga' ka sè èkabhuto panèka, ka dzat sè èkabhuto rè ta' patè, padahal san la terpaksa, betul itu. Yang terpaksa, ghulâ pernah maca sèttong buku. Orang ateis itu sebenarnya bukan tidak percaya sama Tuhan. Ketika dia itu mengalami musibah, dia cari Tuhan. Dhâddhi, nyarè Pangèran san la bhuto. Dhâddhi, Pangèran nèka la bhuto napa-napa. San la ta' bhuto, èlang. Betul? Empèyan nèka pojhur dhâddhi orèng Islam. Anapa? Empèyan mon andi' masalah, abâli ka Allah. Sènga' mon mereka-mereka itu la ta' andi' bâbâliyân, apa yang terjadi? Ngontal Baygon jiyâ, Pak. Areddhâ' jârèya, Pak. Pas matè, pas ngoca', "Ini menyelesaikan masalah." He, ma' bâdâ rèng bunuh diri menyelesaikan masalah, nambah masalah. Betul? Sampèyan mangkana mon terro ghâghâ'â, terro tennangnga, sholat. Sholat. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah. Pon, sè palèng akhèr, oleh permenin. Second. Sè palèng akhèr kaulâ matora. Empèyan kan nabina Nabi Muhammad, ngghi? Kaulâ Musleh, nabina Nabi Muhammad. Nabi termulia. Tapè sènga' kaulâ matora ka orèng sè hadir. Walaupun kaulâ bân sampèyan ommaddhâ Nabi Muhammad, andi' nabi, nabi termulia, jangan pernah menafikan nabi-nabi selain Nabi Muhammad. Dhâggi' pas ta' enga' ka nabi selainna Nabi Muhammad, men. Ta' ollè. Ta' ollè. Mangkana pas wajib, ya pas kodhu ahafallaghi. Nama-nama nabi ada sekian, kan dâ' ro, ya, ghi? Ya, Adam nabi anu malè tao. Malè paham. Dhâddhi makè nabi, nabina kaulâ bân sampèyan terbaik. Tapi jangan pernah kaulâ bân ajunan ka'dinto menafikan pas ta' ngakonè ka nabi-nabi sebelumnya Nabi Muhammad. Ndak boleh. Salah sèttong conto ècontowaghi, ternyata nabi sebelum Nabi Muhammad punya jasa kepada kita. Siapa? Salah satunya adalah Nabi Musa. Sè laènna ghi, salah sèttongnga. Ta' langkong. Laènna Nabi Musa. Siapa lagi? Nabi Isa. Nabi Isa itu mempunyai tugas untuk memberikan kabar baik. Apa kabar baiknya? "Wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Saya itu diberi tugas memberi kabar baik bahwa akan ada nabi yang datang setelahku, ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Muhammad. Mala Nabi Isa ka'dinto ca'èpon nèng akhèr ghu'-lagghu' bhâkal rabu. Nèng akhèr sapara' kiyamat, rabu polè. Kenapa? Karena Nabi Isa sampè' samangkèn ka'dinto ghi' ta' sèdhâ, diangkat ke langit. Ngghi, diangkat ke langit. Ghuru, mon sè kassa' kè, sè salib-salib ghâruwa adalah orang yang diserupakan dengan Nabi Isa. Jadi, itu bukan Nabi Isa. Dalam Al-Quran, orang yang diserupakan dengan Nabi Isa. Jadi, ghuru bânnè Nabi Isa. Jadi, bukan Nabi Isa yang disalib. Nah, beliau itu punya tugas untuk menyampaikan kabar baik. Akan ada nabi di akhir zaman, sè nyamana èngghi ka'dinto asmana Ahmad. Berarti kan punya jasa. Akonè ka'dinto. Coba maèn nang polana andi' sè palèng ghâghâ. Ta' ngakona dâ' ka nabi salaènna Nabi Muhammad. Bhunten, tidak seperti itu. Mangkana Nabi Muhammad nalèkana Isra Mi'raj, èpatoron nèng è kennengngan-kennengngan di mana sèttong tempat lahirnya Nabi Isa, Betlehem, èpatoron di Bukit Tursina. Ketika di Yerusalem ghi, ketika Nabi Musa bertemu, apa, bercakap-cakap dengan Allah dan di tempat-tempat lain. Itu artinya apa? Orèng nèka mon terro suksessa, jangan pernah abâ'na ka'dinto melupakan sejarah-sejarah orang-orang sebelumnya. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kodhu ajhâr dâ' ka sejarah orang sebelumnya. Enga' ghulâ nèka, Bu, Pak. Ghulâ san enga' la molaè lesso. Capek gitu loh pidato. Iyâ, ma' ta' capek, nèng. Mèkkèr jadwal terlalu banyak, satu. Ta' narèma'a, tako' khianat ka orèng. Ta' narèma tèghâl ghulâ ta' bisa nèka èpalibur saarè, tako' khianat ka orèng. Kan èngghi, kan? Mon orèng pas ngoca', "Kanapa can sampèyan?" Èngghi, sampèyan polana ta' dhâddhi tokang pidato. Coba sampèyan san dhâddhi tokang pidato. Ah, san la entar kadhung dâpa' ka romana. Mon ghu-lagghu, ghi. Ta' bisa. Pola arè surina. Pola marè maghribbhâ. Pola marè isya. Sampèyan onèng mangkèn, è Jember nèka mangkèn, 3-4 hari lagi nè. Bâdâ sè ngonjhâng ka compo', bilâ pidatona? Marè sobbhu. Iyâ kan? Nèka. Ghi' bân ghulâ. Sampèyan mè' Musleh sangghu corpot colo'na. Nèka, è bulân Rejjeb nèka èdingngaghi. È bulân Rejjeb. Nèka Rejjeb apa, Bu? Dhâddhi è bulân Rejjeb nèka, nèka ghulâ para rabu bâdâ pangajiân kuliah subuh di Sukorambi. È Korambi. Sala sè èpakon ngonjhâng lèbât kèyaè ghulâ. Jhâ' ma' ter-pènter ghâllu. Ghulâ èpangètèk. Ponapa, Kèyaè? Arèya bâdâ sè ngonjhânga bâ'na, can Musleh, ko'? Èngghi. Èngghi, ko'. Bilâ, Kèyaè? Sobbhu, can. Sobbhu. Arapa ma' pas ngadhu sobbhu? Sabâb mon di luar negeri la ta' bisa. Kèng nèka polana ghulâ bâdâ è Jember, mon neng Madhurâ ta' narèma. Anapa? Ghulâ andi' kagiatan è roma, bân marèn sobbhu pangajiân. Arèya polè muslimatan. Arèya orèng bâdâ. Ngonjhâng ta' bisa, èntarè ka roma. Èntarè ka roma, bâdâ dhâri parèndhuwân muslimatan, entar ka roma. Anapa? Pas pangajiân, pas pangajiân è roma. Hah? Ah, bâ'na ghi' malem. Oh, malem Jum'at, èngghi. Arapa malem Jum'at? Oh, sangko' mè' apa ko' karè ngètèk. Mon sè atanya binè'an pas enga' ka malem Jum'at. Dhâddhi, rèng ngonjhâng nèka macem-macem. Pola mè' sobbhuna, pola mè' marè maghribbhâ, pola mè' marè isyan. Adâ' la ta' bisa. Encan mangara berangkat ka Mekkah, umroh, terro tennangnga. Santai, ngurus jamaah. Ènangghâ'aghi pangajiân makè Mekkah bi' orèng. Aduh. Ènangghâ'aghi pangajiân è Mekka, jhâm ta' padâ bân jhâm ka'dinto. Bilâ la kol 9 è kassa' berarti 10, 11, 12, sèttong. Kol 9 ghi' bhuru Fatihah. Jhâm dissa kol 9 malem, dinna' la kol 1. Dhâddhi mata la dâ' iyâ. Apidato è ka'dissa' pokol 10. Dhâddhi mon kol 10 berarti kanto 10, 11, 12, sèttong, 2. Dhâddhi kol 2. La dâ' iyâ makè apidato. Marè dâ' iyâ paghi' ngakana, paghi' ta' bhânten. Iyâ, pas sobbhu jârèya, jhâm kanto, jhâm kassa' bhunten. Tapè kan mata rè kan mata dinna'. Bânnè mata Arab. Èngghi kan? Kan ndak sama kan, betul kan? Coba empèyan mon dâteng hajiyân ro sè 40 arè. Coba empèyan bilâ molè ka Madhurâ abâssaghin. Tarèng ta' ngèddhâ tèdung empèyan dâ' budi kol 12. Arab, jhâ' dissa ghi' bâri'. Matana rè la molaè nyaman. La mata Arab la. Pamolè ka Madhurâ. Kan sanèka kan? Jadi tetep begitu. Mangkana pada rabu sampai ndak bisa sudah. Lah, kaulâ mon lesso capek begitu. Paènga'aghi sè lambâ'. Lambâ' ta' nompa' mobil penceramah, nompa' jhârân. Bâ nompa' jhârân. Almarhum Ki Jufri sè sèdhâ. Kan èngghi kan? Kan bârâmpa'na no jhârân. Kè Sowi, Kè Sowi Aziz kassa', onèng èontallaghi jhârân. Èpanompa' jhârân polana leddhuk, èpa èontallaghi bân jhârân èko. Wah, Muslim mangkèn tor-motoran, pas ghi' ngoca' lesso kan ta' nyaman. Wah, lambâ' polè mon ghi' buru jhân ka attas, jhân ka attas, pas enga' ka Nabi Muhammad. Sè ècarèta'aghi, "Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad." Pas Musleh ya apidato, ghi' ta' madâ' remma, la tello'an ya, jâ-rajâ. Arèya. Bâdâ larutan sè cèya, bâdâ larutan rasa jambu, bâdâ aèng bâri' lana. Arè mon pas ènom kabbhi, pas èabi', insyaallah. Cer-cer, Pak. Anèka Nabi Muhammad lambâ' dakwah, menyampaikan risalah kepada umatnya. Adâ' rèng aberri' napa, mon parlo èantem dâri bâto. Pas ngoca' lesso, pas todus, seggher polè. Padâ sampèyan lakèna tokang pèkol bahan bangunan, sè ka'emma bahan bangunan ta' bisa maso' ka roma, osa pèkol dâri lowar, kan bâdâ, kan? Pas lakèna sampèyan alako. Safusu èkadhibi'i. Ma' kowat. Jârèya. Ghuru bâdâ, ghuru arapa sè makowat? Anapa? Ajhâmo tellorra poter. Apa jhâmo tellorra poter? Ollè terro. Terro apa? Terro makan na'-ana', terro abiaya na'-ana', terro abiaya. Dhâddhi ajhâmo tellorra poter. Rajâ pangater. Mon rajâ pangaterro, pagghun. Jelas, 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 jelas. Apa èngghi mon, ya, mon ta' patè anu nè, mon ta' patè rajâ pangaterro. Bhusen pangoca'. Hu, jâ' iyâ. Mon ta' pas bil, keldu' dinna' rè. Ya, mon rajâ pangaterro, keldu' ta' keldu'. Tako' ana' mellèya pentol. Bhender, bhender. Tako' ana' mondhuk, mon ngèrèm padâ emma'a. Hah? Jelas, kan? Mangkana para rabu, pas ajhâmo tellorra poter. Padâ sampèyan nèka mon ta' kèng nyambi terro ka kanto dhu dâpa'a. Oh, mana apa? Dhu jâ' sapidato la ghun-pagghun. Dâpa' neng YouTube la jârèya malolo. La tatemmo malolo. Adâ' remma, asu kangen. Yah. Jâ' mon bâ'en, Bu'. Kangen nèko, ah. Jâ' mon lebur dâ' iyâ. Lu jâ' tang binè ta' tao ngoca'an kangen. Kèng anu, ya, mon sè kapolong ro adâ' degget-greget dâlâng arayu. Ghulâ kajhâng mon entar jhâlânan, entar jhâlânan bân ana' naè' mobil ngono. Pas ghun kalowar, pas bâdâ orèng, "Kiai, Ki Muslim, iyâ, mau foto, Ki?" Foto ghulâ mano. Ghulâ ngoca' ka na'-ana', "Adâ' sè afoto, kana'?" Can ana' ghulâ, "Tobuk iku." Tobuk. Dhâddhi, sampèyan nèka polana ta' èkapolong, ro. Ayo, coba polong. Enga' santrè, la bhânar ngabâs, la cermet. Mon ghi' ta' mondhuk, terro mondhuk ka dâlem Ki Muslim. Terro mondhuk polana ngabâs neng YouTube, sè èkapolong, cermet ka Ki Muslim. Arapa? Molè polana ta' èbâghi. Molè polè ta' bâgi. Cermet ka Kè Musleh. Mon bilân terro mondhuk ka Kè Musleh, pola nyongngo' YouTube. Sallè' ka polong, cermet ka Kè Musleh, na. Arapa? Yâ, polana molè polana ta' bâgi. Bâdâ ghi. Kemma, kemma. Apa iyâ jârèya, iyâ santrè jârèya, jârèya. Ambu jârèya, iyâ. Jârèya la, bâdâ dinna' jârèya la. La ta' pernah jârèya. Jârèya san satèya engko' acaramah, jârèya terro ngèdingngaghi, jârèya entar jârèya. La kerrong ka kèyaèna. Terro ngèdingngaghi. Nèng è roma cermet ghânèka. Terro molèya malolo. Bhender. Heeh. Ma' bâdâ ongghu, ah. Allah, dâri dimma bân, Bi? È duwâr kanto, duwâr bârâ'. Alhamdulillah. Mondhuk bârâmpa bulân, mèna? Sataon. Ta' dâpa'. Iyâ la dinah la, sè pentèng tao mondhuk dâ' iyâ na. Dhâddhi, dhâr barokah sè bâdâ. Iyâ la kerrong mon bâdâ padâ ngajhi nèng Kè Musleh la tabâng dâ' iyâ. Mon bilân tobuk. Cermet. Bân malem Sennèn apidato, anu apidato, blennyet jârèya. Mon satèya, wah, kerrong, bâdâ pangajiân, pangajiân nèng Kè Musleh. Ko' entara? Iyâ, jhâ' la ta' èkapolo. Èngghi, alhamdulillah, masyaallah. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaat. Mayu sè molèya. Bân jhâ' ro-nyoro engko', nè'-kènè' bân ro-nyoro kèyaè nggulur bi' engko'. Engko' èro-soro cil-kerucil. Terros, kè, engko'. Nggulur bi' engko'. Lah, lah, sèngko' ta' tao aghulur, kok. Allah, dâ' ma' MC la. Sèra du'ana, ghulâ. Iyâ, rèya. Mon kadhung cocok, jhâ' terro ka adu'ana bâgi engko'. Hah? Apidato dhibi', Jo. Ta' tao, ghi. Ya Allah, ya Allah. Ghulâ polana ghi anu, Bu. Oh, èpènta marèna rèya. La ridi, ok. Ya, marè, Di, marè, Di. Oh, la. Ngaraè sangghu mon èduwâi kodhu bukka', ngara. Empèyan makè ta' èbukka', ta' arapa, jâ'. Arapa, kèng? Aro, èdingngaghi, ra. Du'a mon tahlil, lo ma' pas dâpa' ka dâlem kobhur, jâ' kobhurrâ tatotop, ro. Apa polè kabhuto? Nyalodur jâ' napa, la. Mayu, mayu, yu, mayu du'a, yu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين. واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.